Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa ainin la tadma'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi sambungan belum, Bu. Sambungan daripada permasalahan wajibat yang wajib-wajib dalam puasa dan pasal sunat-sunat zahir yang na dalam masa geutanyoe berpuasa, na padum-padum macam, di antara lain na nam hal yang mesti geutanyoe perhatikan supaya puasa geutanyoe ngat sah dan bék sia-sia geutanyoe beribadat. Yang pertama ka lheueh tabaca baroe ataupun baroesa, sebut puasa dengan sebab wajib, wajib puasa dengan sebab deuh aneuk buleuen Ramadhan ataupun seubut hilal. Untuk seubut ata nyan, untuk seubut ata nyan bak geutanyoe, baik dengan takalon keudroe teuma tateuoh ngieng ataupun ikalon lé gob di ureuëng nyang teuoh, ipeugah bak geutanyoe, tapeucaya lé geutanyoe di ateueh putra nyang dibri beurita nyan, maka lé geutanyoe berpuasa. Ataupun kon itangieng beurita, meunyoe lagée-lagée jameun geupeugah. Nah, peurtanda alamat bulan puasa ka itamong. Nah, dengan su beuduek, su tambo, óh lheueh nyan geuteuk su lôh. Geuteuk su lôh bak jalan. Berarti bertanda nyang ka jeuet keu adat, nyang geujadikan tanda adat. Ureuëng nyang hana geukalon buleuen lé ureuëng gampông geukalon, meunyoe teuka di kahu su lôh berarti meulasah. Adakala masjid nyoe teumalam ka mulai meutraweh, nya meunan. Adakala dengan geutot panyöt. Geutot panyöt geugantung bak meunara. Nya ata awai, ata baroe jih. Beda dengan uroe nyoe. Maka untuk uroe nyoe ka canggih. Kana ureuëng peugah, kana TV, kana pengumuman, kana nyoe, kana jih. Meunyoe tapeucaya, tapuasa lé geutanyoe. Dan wajib yang kedua, niat pada ketika tiap-tiap malam Ramadan. Yang kedua, mabit niet. Ya, Wan. Assalamualaikum. Salam. Ya. Nya, keupeue lam pakèt, ah? Gét-gét. Nyo, nyo. Gét, gét bah. Lôn peukét keu awak nyoe, keu awak nyoe buka puasa, ha. Gét. Gét, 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 bang. Terima kasih. Gét. Gét. Insya Allah, insya Allah, sama-sama tameudoa. Gét. Assalamualaikum. Nyang keudua, nyang wajéb tanyoe lakukan, artinya meunyoe teukeudi hana tapeubuet dosa teuh, sabab nyang geukheun deungon wajéb, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Untuk sah puasa beuna taniet, pajan taniet. Bak watée malam, bak malam Ramadhan. Teuh cuntoh niet, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja lôn puasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan pada tahun ini karena Allahu Ta'ala. Nyan keu cuntoh. Cuntoh untuk sebut niet ataupun lafaz niat nyang taucapkan deungon lidah, taisbat dalam até geutanyoe, singoh, lôn puasa Ramadhan. Na lam até teuh singoh lôn puasa Ramadhan. Ka jeuet nyan keu niet, man pajan taniet. Malam. Hana meucéh teungoh malam. Lheueh meugreb ka geukheun malam. Watée tabuka puasa siat treuk, jeuet niet laju keu singoh. Takot-takot lé geutanyoe hana jaga teuh teungoh malam. Ka lheueh taniet, awai-awai bunoe ataupun lheueh taraweh lah. Hana meusti tajak niet puasa nyan teupajoh beusaho, hana peuraturan. Teuh tasaho barô niet puasa. Nyan beumeusigoe ngon jieb ie. Geupeugah lé ureuëng jameun nyan teuh meujieb ie geuyue niet, keupeue bék grah teuh. Man teuh bék, meunyoe bék deuh teuh ka payah taniet sigoe treuk teuh tapajoh bu. Meunyoe bék hawa teuh keukueh, ka teuh payah tapajoh kueh lom. Nyan ata awai-awai beurjih di manyak-manyak tanyoe. Paléng ka hék that nyan, paléng na payah peuleueh lempu-lempu. Peuleueh lempu-lempu pit mata-mata nyan beubék na su ureuëng meusidroe, peutheun nafah-nafah até niet. Kon meunan, nyang nyoe, tingat teuh lôn puasa singoh uroe, singoh insya Allah lôn puasa. Peue insya Allah keu ubé buet geutanyoe tapuasa. Sabab na ureuëng peugah, "Insya Allah lôn puasa." Nyan hana si. Ya, insya Allah ureuëng hana meupuih, hana geutanyoe insya Allah. Teuma insya Allah ureuëng nyang beriman nyan, geutueng. Dan wajib dijatuhkan niat itu pada, dan wajib dijatuhkan niat itu pada malam sekira-kira dahulu daripada terbit fajar. Ina hat batasan niet. Sigohlom iteubiet fajar, artinya sigohlom suboh, fajar shadiq. Dan tiada memadai niat puasa fardu, sama ada Ramadan ataupun lainnya, pada siang hari. Hase han seubot untuk puasa wajéb, adak kon Ramadhan, teuh nyang ka Ramadhan hai puasa nazar, teuh puasa kafarat. Nyan han jeuet han niet bubak watée malam. Han ilhab untuk tajak niet 'oh watée uroe. Berbeda dengan puasa sunat. Meunyoe puasa sunat jeuet adak taniet, Teuka uroe beungoh, deungon syarat sigohlom tapajoh makanan, kon tajak meusawo bak keudè kupi poh 9 ataupun poh 8. Na bu guri tanyoe meusaboh pingan, ka lheueh tamah-tamah, nyoe lôn kupuasa sunat uroe nyoe, insya Allah. Puasa Senin. Nyan ilhab. Nyang jeuet sigohlom tapajoh makanan, sigohlom tajieb minuman, hana sapeue-sapeue. Teuma hana teuingat teuh tanyoe keu tapuasa meuseu uroe nyoe, reuncana taneuk puasa sunat, teuma hana tareumpok niet beuklam, ka kheueh nyan jeuet taniet 'oh watèe uroe. Nyan meunan. Pada siang hari dan memadai niat puasa sunat pada siang hari, ka tapeugah tanyoe meunyoe untuk puasa sunat jeuet. Dahulu daripada tergelincir matahari, sigohlom itamong watèe luho. Sebelum mengerjakan sesuatu yang memasukkan benda-benda makanan ataupun minuman ke dalam perutnya pada siang hari Ramadan. Itu yang ia membatalkan puasa itu. Dan memadai niat puasa sunat pada siang hari, dahulu daripada tergelincir matahari, sebelum mengerjakan sesuatu yang itamong dalam pruet geutanyoe. Peue teuma itamong? Sesuatu nyang jeuet keu bateue puasa Ramadan, 'oh watèe itamong ata nyan dalam pruet watèe uroe-uroe Ramadan, bateue puasa. Meunyoe bak puasa sunat, jeuet taniet uroe. Deungon syarat bèk na roh geutanyoe ureueng nyang makan ataupun minum adakala peue-peue laén nyang jeuet keu bateue puasa Ramadan, meunyoe geutanyoe teungoh tapuasa Ramadan. Nyan inan beda niet puasa wajéb deungon puasa sunat. Dan nyang keulhèe, syarat nyang keulhèe, keuwajiban nyang keulhèe untuk sah puasa, menahan diri daripada sesuatu yang masuk ke dalam perutnya pada siang hari Ramadan, maka batal puasanya sebab makan dan minum dengan sahaja. Dan demikian lagi batal puasanya dengan sebab masuk sesuatu ke dalam telinganya dan ke dalam hidungnya dan ke dalam duburnya ataupun ke dalam faraj perempuan. Sekalian itu dengan disengaja. Maka jikalau dengan lupa atau digagahi orang, maka tiada batal puasanya itu. Nyang keulhèe, nyang meusti geutanyoe jaga, geutanyoe peulihara, ngat sah puasa wajéb di ateueh geutanyoe ureueng nyang puasa, tajaga anggota nyang teuhah bèk itamong sesuatu nyang jeuet keu teuhah puasa. Jangan memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Nyang teuh rongga nyang terbuka, hai lagèe nyang kana ju ilèe. Nyoe lé geutanyoe hana tateukeudi panyang-panyang that. Sabab nyoe nyang geupeugah ata dasar-dasar jih, ya. Meunyoe teukeudi, tateukeudi boh peue hana ilèe dumpeue hana teukeudi. Peue lom masa uroe nyoe, masa ka maju-maju lagèe nyoe. Masa ka serba canggih. Kiban maksud jih, hai lé ureueng nyang hana dubur geuh ataupun hana kubur geuh, nyoe uroe nyoe jeuet ipeugöt agam, jeuet ipeugöt keu inong, inong jeuet ipeugöt keu agam. Nyoe kan tapeugah ata nyan ilèe. Meunyoe teukeudi na lagèe meunan bagi, ha, meunyoe teukeudi kana tapeugah. Nyoe gohlom na bèk ilèe tapeugah. Hai gohlom na bak geutanyoe. Meusti tajaga droe, jangan memasukkan sesuatu, menahan diri daripada masuk ke dalam perut. orang yang berpuasa pada waktu siang. Nyan teugeukheun waktu siang kon meucéh teungoh cok uroe, atai ka iteubiet mata uroe. Nyan dari sinan tanyoe tajaga droe. Peue tajaga? Bék sampai itamong ie, itamong makanan dalam babah geutanyoe. Dari dalam babah itamong lam pruet, mam nyang teukeudi takabom-kabom tok, hana peue. Tacok ngon kurma tengok sini, kabom-kabom uroe teuh. Celok lé lam babah, kalon lé, celok lé lam. Na tengok man. Watée ka meuhi na rasa aneuk kurma lam babah, teutak rhah lé babah. Bék roh meu-uet ata rasa nyan. Hana hai, nyang bék trok keudeh lam pruet. Maka meunyoe teukeudi ka trok makanan dalam pruet, bateue puasa teuh. Ngon sabab makan, dengan sabab minum secara sengaja. Berarti hana sie meunyoe tuwoe. Meunyoe tuwoe sama dengan raseuki geubri lé Allah. Raseuki buleuen Ramadhan, raseuki hamba nyang laén. Teuma kon hana jituwoe brat-brat that. Na ureuëng nyan geupeugah droe geutuwoe, geujak aju bak meja makan, geuboh bu, lheueh geuboh bu, geuduek ngon paih, meuseu teukeudi awak kota makan, na ikat nyoe lom, ha, ikat nyoe nyoe. Ha, lam buleuen Ramadhan. Orang nyang bi, ha, ikat nyoe nyoe, ha. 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 Geupeugah tuwoe. Tapi geurumpok peusiap na ikat takue bak takue lom. Ha, cok karpu-karpu, cok sikin-sikin, kan. Ha, teungoh cok uroe buleuen Ramadhan. Ha, geupajoh ngon geuh paih, geuna kicap-kicap, na eungkôt panggang dumpu, lheueh geupajoh bu, na tamah lom. Óh lheueh nyan pajoh boh-boh, ha, boh kayée meudua krek, pih rukok-rukok meunyoe ureuëng agam meusipak. Óh lheueh nyan baru geupeugah, "Oh, ku tuwoe ku." Ha? Ha, agak that gawat tuwoe model-model nyan. Meurumpok jak cruh eungkôt. Ha, hana geuteupeue droe geuh buleuen Ramadhan. Sama dengan ka Jawa, ka bunoe ka bateue puasa, ya, ureuëng hana ka geuthée lé droe geuh. Hana jih tuwoe nyang trok bak tingkat peue. Ha, lagée nyan. Ha, ureuëng geupeugah tuwoe geuh, teutapi 'et na ukuran tuwoe, geujak bloe sarimi, geureuboh, geucroh bak manok, geurumpok rasa, geutagun bu-bu, abéh watée siteungoh jeuem, gohlom teuingat geuh buleuen Ramadhan. 'Et na meunan. Ha, tapi na, ha, tidak tanya, "Hai, ku, hai, peue neupeugah na?" "Oh, ku tuwoe ku." Ya, hana tuwoe model-model nyan. Nah, nyan geukheun nyan ka ulok-ulok, ka meusengaja. Teuma na sit ureuëng nyang roh bak geumat-mat, nyang ka roh geupajoh, ataupun bak geuduek geupajoh, hana geuthée, hana geuteupeue buleuen Ramadhan. Na meudua lhée boh am, gam ka teuingat geuh buleuen Ramadhan. Meunyoe ka teuingat teubaki, nyan ata nyang na lam babah wajéb ulée. Bék tapeugah alah ata ka kuah, ku muet ju keudeh. Ha, nyan sama dengan muet, meunyoe ata bunoe nyang tuwoe teuh jih hana beutôi. Ah, watée ka tayak muet ata nyang tinggai bacut treuk nyan ka beutôi. Jangankan tayak pajoh bu nyang modern-modern nyan. Tayak pajoh ruti u nibis. Ha, saboh pak tuwoe, hana tuwoe saboh pak. Na ureuëng tuwoe saboh pak. Geucok ruti u nibis nyang geubuka, ha, na ié-ié teh, ha, gobnyan teungoh geupuasa pih geupeugah tuwoe geuh. Geucok ruti nyang geuculok lam ié, geupajoh jôh-jôh, ha. Ha. 'Et na ukuran treb tuwoe geuh, abéh ruti saboh pak. Ha. Nyan hana lom na. Meunyoe teukeudi meunyoe na, berarti nyang payah tameurunoe, ha. Payah tameurunoe bagian kiban cara tuwoe, model nyan han tinggai-tinggai geuh. Ka. Ha, jangankan tayak pajoh makanan nyang dub-dub nan le. Sineuk bu nyang na lam ruweueng igoe, tateupeue na sisa makanan dalam ceulah-ceulah gigi geutanyoe, dudoe iteubiet keudroe. Watée ka iteubiet ijak-jak bak lidah geutanyoe ataupun bak binéh lidah, tanyoe tathée. Tauet seucara sengaja sisa makanan nyan, nyan bateue puasa. Man teuet keudroe hana teurasa, oh, nyan hana meusengaja. Man meunyoe lé geutanyoe tayakin lagée geupeugah, ha, na geupeugah bak kitab tanyoe, na geupeugah bak kitab laén. Itanyoe tayakin hai kareuna igoe teuka ruhueng ataupun lé geutanyoe tikan lagée nyan geutanyoe keujadian. Kiban ka lagée nyan, Ateueh nama tapajoh makanan, siilop lalong piek igoe. Cit na, hanjeuet hana. Padahai nyoe teungoh buleuen Ramadhan. Dan keubiasaan, ata nyan teulheueb keudroe, indra adak hana tacungki. Nyan paki. Maka, kalau seandainya kita telah yakin setiap kita makan, ada sisa makanan di dalam celah-celah gigi geutanyoe, maka 'oh watée geutanyoe dalam buleuen Ramadhan lagée nyoe, lheueh tapajoh bu sawo, nyoe beurarti lé geutanyoe tasikat igoe. Tasikat gigi geutanyoe supaya sisa-sisa makanan nyan ngat gadôh. Pakon? Di meunyoe ka lagée nyan, kadang ka meusti tasikat. Meunyoe bit tapajoh makanan, cit bit na tinggai makanan, nyan sama deungon lé geutanyoe tateupeue lom makanan nyan iteubiet di teungeut teundreuk. Watée lheueh seumayang suboh ka tajak éh, pasti iteubiet. Nyan droe teupeu pasti, ka tayakin lagée nyan. Nyan ka payah tapeugleh igoe beuti sigohlom tajak éh. Meunyoe teukeudi han tatem peugleh, nyan sama deungon lé geutanyoe geukira ureuëng nyang sengaja. Malam teungeut kuilong hana kuthée. Teungoh-teungoh teuma hana tathée, tapi geukira geutanyoe ureuëng thée di saat tayakin teusuet lam teungeut. Ha, nyan desya teuh bahkan jeuet keu bateue puasa. Sama cit. Sama cit. Ipeudek lampu, ha? Na deungon meugu ka mati lampu, ipeudek gintal. Sama cit keujadian lagée ureuëng teungeut-teungeut that watée seumayang ka itamong. Geubeudôh geujak éh. Geuseumayang gohlom. Hana yakin geuh. Meunyoe teukeudi geuéh, jaga geuh sigohlom habéh watée seumayang. Nyan huköm éh nyan desya. Hareuem. Teutapi meunyoe geuyakin jaga geuh, kiban cara geuyakin jaga, hai, na geupeugoe bak ureuëng. Ataupun na geupeuduek laram. Ataupun nyan siadat biasa geuéh siat-siat sagai, 15 minét ka beureh. Ha, meunyoe lagée nyan jeuet. Ha, teutapi meunyoe teukeudi meunyoe modern, hana beudôh-beudôh. Ha, tajak éh lé geutanyoe pu. Lheueh sawo. Lheueh sawo tabeudôh taéh. Ha, biasa meunyoe ka taéh lheueh sawo, nyan jaga teuh rab jeuet sawo sigoe treuk. Ha, hai teuh rab jeuet sawo sigoe treuk ka asa. Mang karab sawo lom. Sabab sawo geuyue pajoh nyan, walaupun dak peugah sawo nyang geuyue pajoh si watée ka tula malam ataupun watée karab suboh. Nyoe keu tapeugah, nyan ban modern teungeut, asa tabeudôh. Suboh tan luho han. Nyan meumasalah tu. Masalah, peue masalah? Boh kiban cara tapuasa ilée, taseumayang tan. Huköm tinggai puasa, hareuem. Huköm tinggai seumayang, hareuem cit. Tapuasa na, taseumayang tan. Ha, berarti tanyoe man ék bateue puasa. Ha, ngon gara-gara hana taseumayang. Kiban tajaweueb. Hai bu hana tapajoh, ié hana tapajoh. Tapi lé geutanyoe teungoh tapeubuet ata hareuem. Meunyoe bak modern, meunyoe bak seumayang contoh, tabeudôh geutanyoe tatamong dalam teumpat seumayang, tatamong dalam masjid. Ha, takalon na ék ticak lam seumeujid. Taseungaja tagilho ék ticak ngat bateue seumayang. Na beureh geutanyoe cara taseumike? Ha. Boh pane beureh teuma meunyoe modern nyan, nyan ka salah rayeuk. Bahkan payah tapeugah nyan, payah taronsen ureuëng. Ha, payah tamé u rumoh sakét, payah pareksa pakon sampai lagée meunan keujadian. Ha, meunan cit lé geutanyoe bak tapuasa Ramadan, tapuasa na, seumayang tan. Huköm tinggai seumayang hareuem. Ha, huköm gilho ék, huköm peukeunong najih teungoh taseumayang hareuem. Meunyoe bak seumayang, keunong ék ticak ataupun keunong najih, ha, hana seugera tapinah, ataupun lheueh tapinah mantong beukah-beukah najih bak pakaian teuh, bateue seumayang. Mamé bak puasa. Nyang keu nyan, teukeudi tapeugah hana bateue puasa, hai nyoe memang hana tajieb ie. Hana, tapajoh bu. Nyoe keuh inoe beda puasa ureuëng nyang tingkat berpuasa. Ureuëng nyang berpuasa nyoe na tingkatan. Meunyoe tingkat wali-wali Allah, geumupat, roh geupeugah keu gob, ataupun teungoh hana geusyukur nikmat, lalée gobnyan daripada mengingat Allah. Nyan geukira ju keudroe geupuasa nyan han sah. Lagée seumayang ureuëng nyang arif-arif, khusyuk, geupeuhadirkan hati beukhusyuk. Meunyoe geukira-kira droe keuh hana khusyuk, nyan geuistighfar lhée bupah baru geuseumayang. Sabab meunyoe dalam keupribadian ureuëng nyan, seumbahyang tanpa khusyuk han sah. Meunyoe teukeudi reuta-reuta geutanyoe, meunyoe tapeugah khusyuk han sah, gara-gara hana khusyuk han sah seumayang, ka hana meujan sah. Kan meunan. Seumayang, taseumayang laju, tieb-tieb teungoh khusyuk keudroe. Tamohon-mohon bak Allah Taala beugeujadikan até geutanyoe qalban khasyi'an. Beuneupeujeuet até geutanyoe até nyang khusyuk di ateueh ibadat. Meunan. Meunan cit lom nyang seucara sengaja bak peutamong ie dalam ruku watée taturi seumayang. Nyang keujeuet geupeugah tanyoe ureuëng seumayang, tanyoe ureuëng puasa han jeuet mubalaghah-mubalaghah that bak turi seumayang. Bèk teuk tajak cok ie lé geutanyoe teungoh taturi seumayang, cok ie sabab sunat pasoe lam idong, cok ju ie ngon cukung meunoe lagée. Tajak huem geutamong keudeh, óh lheueh nyan tacok ie, tacok ie tapasoe lam babah nyan, tapasoe ie lam babah. Tapeugah. Meunyoe hana ilop keudeh lam madeh, teumeu dua boh titép, han tapiôh. Ha, titép lé ureuëng, peue neupeugah nyan? Ha, lôn madah. Ha, lôn cok sunat bak udhu. Keupeue? Treb-treb that neumat madah teuma. Sampai neujak puta-puta ie treb-treb that. Ka meunyoe kuputa siat, hai lop ie keudeh lam ruku, ngat that grah ku. Sambil menyelam minum air. Oh, nyan kon cit. Nyan berarti bakat buka puasa. Bèk lagèe nyan. Bèk lagèe nyan brat-brat. Keu masalah tapasoe ie lam babah, takumop-kumop bacut. Hana hai. Tapi ie-ie nyan nyang tinggai nyan geuyue ludah. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab masuk air ke dalam telinga. Kiban tamong ie dalam punyueng, hai tamong ju ie dalam punyueng, peue keu taplè ataupun tajak manoe lé geutanyoe. Meunyoe itamong keudroe, nyoe tasengaja peutamong. Meunyoe hana sengaja, hana hai. Meunyoe teukeudi, nyang keu nyan geupeugah han geubi meubrat-brat that até manoe janabah. Hana saban peue kheun tajak peutrok ie di luwa geutanyoe buleuen Ramadhan deungon ata nyang masa geutanyoe dalam buleuen Ramadhan. Ie geuyue peutrok seukedarnya saja. Nyan meunyoe teukeudi tamanoe janabah watèe uroe. Teuma meunyoe tamanoe janabah lheueh saho, oh nyan jeuet, hana peue lagèe biasa. Meunyoe teukeudi gohlom tamanoe janabah, ék sah puasa? Sah. Pakon sah ma? Tanyoe meujunub, kon seumayang. Iji puasa hana geusyaratkan beusuci tuboh. Sehingga sah tapuasa tanyoe walaupun tuboh teuh gohlom suci, tetapi hukum membiarkan tubuh dalam keadaan hana suci adalah makruh. Meunan. Sah, puan sah, sah. Adakala jak peutamong ie lam idong secara sengaja, tahuem-huem ie deh. Culok-culok ulèe lam kulah. Alasan jak meuleupie-leupie. Óh lheueh nyan adakala itamong ie lam punggong. Kiban cara itamong ie lam punggong? Tajak toh geunteul lam ie. Oke. Tapeudong tanyoe tatoh geunteul lam ie. Ha, tabeudôh tasot luweue-luweue nyan. Ha, taculok punggong lam kulah, bup tapeuduek. Ka teuhah punggong teuh. Ha, nyan teuh ia trét angén sisa-sisa nyan, ilôp ju keudéh u dalam, nyan bateue. Mana ureuëng model nyan, hai nyan berarti ka geupeugah lam kitab na. Ha, na ureuëng hana tapeubuet lé geutanyoe berarti. Ha, na geupeubuet lé ureuëng laén. Ha, ji surah nyang ka geuteukeudi nyoe, pasti na, meunyoe hana kiban keuneuk jaweueb. Ha, meunyoe teukeudi hana soe teumanyong. Meunan cit bak ureuëng inong. Ha, geupeutamong ié lé ureuëng inong dalam farot. Ha, artinya geupeutamong dalam nyang ka geukira dalam farot. Ha, nyang ka geukira keudéh u dalam. Ha. Nyan ata nyang ka geupeugah bunoe kon mandum baru bateue puasa meunyoe talakukan secara sengaja. Ataupun meunyoe kon secara sengaja, secara lupa, maka tiada masalah. Artinya tiada mengapa. Dengan lupanya hana jeuet keu bateue puasa. Ha, rhom pajoh makanan, rhom jieb ié dengan secara tuwoe. Kon tajak peutuwoe-tuwoe rot, kiban tajak peutuwoe-tuwoe rot, tajak duek lagée mie kumiet panggang. Ha, taduek na tanyong lé ureuëng pun duek na kupreh tuwoe. Ha, nyoe teuka tuwoe tu kupajoh ju. Ha, nyan meunan hana si nyang ka tajak niet, ka tajak kasat. Ataupun hana jeuet keu bateue meunyoe andai kata digagahi. Kiban digagahi, dipaksa. Dipaksa yue jieb ié, dipaksa yue pajoh makanan. Ha. Nyan na bateue pakon beutôi-beutôi dipaksa, tetapi bék tajak mita ureuëng paksa. Ha, bék tapeugah ureuëng hai. Ha. Tengok na mi bak jaroe teuh ataupun na kueh bak jaroe teuh teungoh cot uroe bulan Ramadan. Tamita teuh ureuëng hai keunoe kajak lé. Pu. Nyang putra dah bak jaroe lôn. Hai kueh, ka paksa that keu lôn. Paksa pu, ka paksa bu kupajoh. Ha, kiban cara kupaksa, ka mita kayée-kayée pura-pura kah keuneuk poh lôn. Ha, yue paksa droe. Tajak mita ureuëng, tajak jak bak teumpat ureuëng nyang dipaksa tanyoe, biasa meunyoe trok keunan si paksa ureuëng yue buka puasa. Oh nyan na si. Tetapi meunyoe andai kata bukan secara kata tu skenario, kon kata tu judul, beuna terjadi paksaan, ipaksa teutanyoe lé ureuëng, yue buka puasa teungoh cot uroe. Nyan hana bateue. Meunyoe beutôi-beutôi meuhi meupaksa. Toh hi paksa, seubot paksaan. Ha, bék geujak paksa lé ureuëng nyang han sah paksa. Toh contoh ureuëng hana sah paksa? Ureuëng buta. Geucok sikin bak jaroe geuh, geucok sikin geumat bak jaroe, ataupun geucok parang geumat bak jaroe, adakala geucok udé. Gobnyan buta, lé buta klo lom. Ka buka puasa, meunyoe hana kutimbak. Gobnyan buta. Mat paksa. Meuputra keuneuk timbak. Meubudé tan geuturi, meugeutong mat tan. Bék ilée tapeugah geuteupat ngieng ureuëng ngon meutapeugrob bak jalan ateueh cot dan geugrob sigoe geuh. Hana geutong, hana muphom. Nyoe nyang geukira ureuëng nyang sah paksaan. Lé aneuk miet. Ha, imat peudeueng sikrek lé aneuk miet. Ha, ipeugah bak geutanyoe, "Neubuka puasa, meunyoe hana kutak neuh." Teutangieng peudeueng, peudeueng Power Ranger. Bak imat ka hu lumpu. Ha. Nyan hana si hai mat paksaan. Ha, tiada batal puasanya kalau seandainya bukan dengan secara sengaja. Ha, apa padum? Oh, ma ka teungoh laju. Wallahu a'lam aja. Teungoh dan laju, eh? Apa ni, ya? Teungoh.